Bir ağaçtan fazla dilekleri var onların tabi. Sorumluluğu zor yalnızlığa yar olmanın. Savaşındayım var olmanın, ağır olmalı ölmek. Umarken siz kaybolmamı. Defalarca yeniden doğdum, küllerim beni ben yapan. Tüm sorunları çözmek için deliren kafam ve gözün gördüğü kadar mı acaba kırıklarım? Kolaysa onarmaya çalışma, kalbi yeniden kazan. Gerimde bir mektup, bir de kalır şarkılarım. 92 yılıydı, ortasında doğdum bütün sancıların. Yalvaracaksınız